Jazakallah khair. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ndala mun barka tun nan na be vorhu ane lafiya a wajen sun mali can ka tilakpe sura nalon kare so telle botin fili can wakiyawa wakiya tin fili tun ba akwai suratul Hadid, akwai suratul Mujadala. To kada mun ladiya tubola tin yala akwai suratul Hashr. A suratul Hashr nga otare kiswa kan gira tin na yala Hashr la a in ci ni ba be a kaliba a yinin jiya ganin jijala a jon ciyama o gbangbal ni ba bonu ardil mahshar yenga ba na kala ni ba wanan o kinan ban fulhe bana na an ci ni dal ban man ci da ni ciyama bala kamala kan na lahanin salba a garin ciyama gbangbala na kremlin an yale aka gbangbal biya Sham shan kana ka Sham jenga FK zilzala an wanga be san turla bila kinan pe Tekisian ga Suriya awa Jordan awa Palestine an area bune ne tun bona ka Sham aw ka besen la kana ciyama gbangbal no onna ta ka tuma na tumbe na ba ta ba sum ba ka Hashir ne an mulkan me mine la habla bla ba kal bla bla ije kan galin jijala kan banu da numbabu Bani Nudair. Ana Bani Nudair nga a dunu be bona sura ka suratu Bani Nudair, suratu Bani Nudair ka Bani Nudair ne mana Nudair ideme nimbo bala bla Yahudi hila a Yahudi hinga min yoli ye kwana bu muna yale ka inna hudna ilayka, inna hudna ilayka ka banu ba kan dalon awa ina na mun sami atunabi Musa to ono bon ka Yahudi be me ka jiu ba pa he lafzin kwana me ka ahlul kitab ne ba yi wani fahebe ahlul kitab la bana na mun an ku gafi ya ahlul kitab, ya ahlul kitab banu la bla banu na nasara ja ba ja yi wani fahebe ka Yahudi ga bla ko no bla la etwen ayara ba dibinu an islam ya kwanso aga jinja la jani ya imba mana yalna mun yalo kwana bu kala tajidanna ashadda an-nasi adawatan alladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina qalu inna nasara ka islam la mana ya aha kinan bora banu ba badiya dina hata bin adina atana banin silama numbuna habu babuwan fiyal kwanon silama kan dana amliya kan nasara ka Kristian ko banu lani banga kwanon silama ya kwarta e ban ban buwala jawra yana banu ba man buwala la bunga ba mai ka dialogue cha dialogue in a different meaning ba man buwala bunga tun buwala ka idhan wonala ka ne ja ti ja compromise ne ti dina ka to ncheni. Mana ka yalan wajen tulumburin ko kar'e ka yalan wajen bamin lomborin karga karte ka bɔri jahiliyan tin ja ara ce silamai yan ba ma an saka bilato silamai yana jerin un yalla la te tare mujadala te ba kwacha dialogue tuna la ka banadiya Bible kardu kwana kalma i aya akwa Bible pole ihu to ade chamba nimbiri anan Dr. Zakir Naik mini ba chele na arana wana yan be tunu ba kwacha kan ce jawrin liyal nana can numbun ta so ko kwacha kan wana mun pele kwana pu kinan bora kin ya islamai dimi ma ashaddin nasi adawa un ka al yahud a Jews nga in karanga ba ma an be Isra'ila a jimbe ne babure labla on ka bana ma Allah to ko dimni la pianga on ka wallazina ashraku bagatun ba mala pa ya atuna korto tuma a jawrana te lombor ya ba na tuwa kan bari inna ya ko piyel ko nun salama la tajidanna akrabahum mawaddatan lil ladzina qalu inna nasara kabunu ay Christian daga na dine dime ko nun ya piyel ko nun salama as compared to karnan da bakar ma hani Yahudi anan bagatun baya kada gara dine ne ba nun piyel ko tunun ba aga su ya ga kan ya jayi ana banu nudair ga fana bada biya kuyere yiri kan bani nudair ba yiri tola be kurbila la alopia al madina wa hum ta'ifa kabira min al yahud fi janib al madina madina ngen turba Saudiya Madina nga ben bande be wa kina wala karma mina kanna kanu yala Ashura yala taman kallan kana mun tura sana sana gar Madina uga poga Yahudi ko lera ana Ashura nuwarda waya kama hadha al yawm alladhi tasumuna fihi bebe bola yalle nuwar ala bewne qalu hadha al yawm alladhi najallahu Musa min Fir'aun be ka bewon ala kandala muni annabi Musa ci Fir'auna enga on kadanu ahqqu bi Musa minkum walau kana Musa hayyan ma wasahu illa tibai ma anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam nun poli de man tunu sigina annabi Musa ga yanu Yahudi ka annabi Musa da bituna o ya faraha dalalla ku da tura ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan to an dalance na gara fasama annabi sallallahu alaihi wasallam zalika al-yawm wa amara al-muslimina fasamu kana mun tuntuna sallallahu alaihi wasallam unli anan waran tun bona ka jimbente a islam min kalmi min li alwari woni ja an wala Yahudi ne banon da bin Madina alira alwari kan dala mun sallallahu alaihi wasallam ga faqaba an ka Yahudi bada satiliya wa kanu min sukani Madinatul Munawwara bamin da jin Madina bana Yahudi ala jamana nan bamin bina ban bola bani Nudair ala bani Nudair ne bamin da jine Madina lombori ne waqtu bi isati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mun an watuna tuntuna tun me ka bi isa yanka ba asa bi isa ba asa la tombo ka ba'as men online sembo walo ba'as ba'da al-maut kun poli sembo ban bono ba'as cha ba'as mi harf bil ayn maftuha tumla bala ajun ba nan basara Egypt dime amma sawalo bi don abicanga bon bon ba kan ba buuse ma buuse ni abantu unwe yiri kuwa serve a certain purpose bon bon kan ba buuse so anan lorbi na amma abicanga na bon bon ba kan ba buuse mana masala government tomba jami'at Azhar ko biti nga sundawa asundina yala ko bolo ko ba awshe Mustafa min da karanta Sheikh Abdul Aziz Maimuna yawa san yabun so basun yankari nibiri yo salitin ga Saudi Arabia karga da karan ala jami'atul hidayatul islamiyya jinga ma ma ba do anda bai jami'a chama banu da Allah bla banu da wana lobi nga banda karanta junnuba na amma ngwa ayi Egypt wacha ne alobi mo mo kan babu usi mun batun yalla bla ba mun alaka waqtu bi isati Muhammad ajun dala mun antun na mun tuntuna bi isa on tomona awasla bla falamma ba'atha Allah nabi sallallahu alaihi wasallam wa hajara ila al-Madina namuna wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijra ga Madina kafaru bihi fi jumla min kufr min al-yahud ayahudi jaburi ajin Madina na baburin jaba ya na mun tuntuna akida na odina na kafiriya ba sa ka tuntuna la ba mine lu ko salama ka Abdullah ibn Salam milita to na mutuna wa hijra a gabe ne hada nasair taif yahud allazina hum jiranu fil Madina mutuna la on ga no tiban ko no ba no dagara ba sai ne MOU agbanwola amul wo die le yiri hal kenan bai balimaniya chama wala kanji Madina ne malala yiri nan kon karje nin sikar ma ho ya bilal islamai an filwa na mutuna ga ku kwa Madina ne. O ba ni pɔgba kaman ba islami jo Ankara ba la ba bo wa ai o ba jele yiri ke ji ma ho boy bla yan ya nyɔna ke tar ya yala chan mana imal ban yani kan ba karcen ti cene bla ka tuntuna ba amma inga man ya ana soy ne amma ta solka amma chan kulo tude deme allazina yushabuhuna sum'at al-islam nuba an sana islameju ka islame intasara bi sayf ka islame bayan anan karinciya tin ya ka hasha wa kalla islame bai so dina islame bai jin babu dina islame file li man yal kuri ne kan ton ba yahudi de la yiri anan ya ma kafiriya ni ja tel ba kare kai ta jin Madina ce nu jin yake ni sikirma ho afuntare ya lel kalmin ce nan an tunda ce ne to afna wana lamma kana ba'da waqatil Badr kubra bi 6 ashhur gazwatul kubra Badr kubra una atahu dan jawya sun karanga tofu da Allah atahu an ba ne bi 6 ashhur aw nawiha aw chura yobu polin mina yalanka fi sanati al-hijra sana rabi'a min al-hijra ba'd gazwatul Uhud wa qabla al-Ahzab mina yalanka gazwatul Badr fa polin chura yobu ka yalan kamina me ka ai gazwatul Uhud polin la tuntuna hijira yoma na ha polin la ka yalan wa saniyan ka gazwatul Khandaq Ahzab kuna da nan bawa to ndana mun sallallahu alaihi wasallam kharaja ilayhim ba kurbila ne banda beni ba bora bani nu daire na tuntuna sallallahu alaihi wasallam yi gabaji kaya ka wace anan golo to bi kiri to walon ga koye kallamahum an yu'inuhum fi diyati al-kullabiyayn allazaini qatalahum Amr bin Umayya ad-Damri ne bayi minala tuntuna sallallahu alaihi wasallam antun dawo ba mon Amr bin Umayya ad-Damri on tumone o yibun pola konen ne bayi minata krase balu tuwali kabla tuwani banyi voli yibu anta swale ko yi deme tauna balu tuwa Amr bin Umayya te tabu ga bambo laka diya kar hansom amurka kinan kunya a ta swal ki yabun kan ku yi deme te tada kinan ku amdan kan sama wannan boko ku ibana koyin wannan ko bore diya men ki yawan libirni aw kinan kunya kaya kan yoma ko ina yawo kunya an ku bolo kan sawa jama'a kare ka VAT 100 VAT 100 ina yawo akunia yanko kan san ku ba ku yi deme ndara amdo sala sala umra ga anabani nu dere ga jati nyiba onyi ba ni umbo yi basa ko da son ablanga lombori ko da ba ya yala ka ba o gani o to pa ba juda ba bono ka bun Ashraf ka bun Ashraf o ba du wujaha bani nu dair ala banu dun dair o nin bere ni mi on to pa ba oni blanga meli tore ne fakalu banyala naf'al ya Abal Kasim labada bona amdo sallallahu alaihi wasallam ba ta mun tuntula ma ka Abal Kasim aw Abul Kasim ba ka Abal Kasim naf'al yelwo boy ti santa nya blant na isome kala abu hulanta kala ti yaw anan bayini eni ana anko ne barbar ko bone ayo yi demeni chongo tuntuna jiye ku jincale ba hatta nakti hajatak alko maluma ko nuku fa khalla ba'dhum bi ba'd banga kotun ya tani wa sawwala lahum ash-shaytan ash-shaqa alladhi kataba alayhi fata'amaru bi qatlihi sallallahu alaihi wasallam ne biya mangala banga community ga shaytan ba haka ko kuna mun tuntuna sallallahu alaihi wasallam ko ku tuntuna manga ai hode wa qalu ayyukum ya'khudh hadhihi ruha balla jinni ban fiyata numbo na dia yalnga yani fayas'ad aduku kara ado ba fiye ni ju kan ju jen tuntu anjini ko an toru wana afo akuli afo juma wal yazu billah fa qala ashqahum ba poju be dana Amr ibn Jahash Amr ibn Jahash kan akhbasu ba ponin jagar kan ala on ya ka ana ma na ba iya bilanga yana kuri tiyama kan bi asaju atudo ai jen unjini kan ba hakuri uwa mutuntun jwa mujuma. Ka o pii ka o turi pɛha. Ti ba bɔri o yɛla ni ka o na miŋa ni gba ka o tala be to ne. A yɛli ŋa ba nyɔɣu ŋa. Fakala lahum Salam ibn Mishkam. Ka o po neei ka ba bɔli Salam ibn Mishkam. O ni yɛ ka o ka la taf'alu. N yi deme yɛli ŋa yɛn yɛn eŋa. Turiduna an tarkabu a'zam jarima ala wajhi al-ard. Ya bɔra ka tonton bɛɣu kaŋa buuri an daama tun tiŋgbɔŋ jaa. Tuntuna koobo. O fitina nan kun ta tuntun bɛ ja gbongbon lan taju dana koobo. O yɛl kɔn yɛn yɛn yi deme. Ya ba yɛl ŋa chɛ yɛl kpe wallahi n pɔya na mana. La yukhbaranna bima hamamtum bi. Chɛ nyɛ yɛl ŋa tinjin nyɔɣu chɛ ŋɔ. A dɔ tuntuna maŋa la. Ana timba o limaniya ni jaa. A dɔ na nya duho ŋɔ la tana duho ŋa la ta dɔ ŋa yɛl ŋa kɔŋ ɛ. Na ta dɛgɛri yan toro di jaa la. Ka na ta min dɔ na ŋmɛtɛ. A wa man dia na ta kaŋa ba na ta paalo e ba hon sɛw. Su dɔ na ŋmɛŋ. A dun yɛ kari baha yɛla. Wa innahu la nakdin ahadu alladhi baynana wa baynahu ya tali hin yɛli jaa min gba. Tana dɔ ŋa dɛla yiri. O wa pa yiri ni. Tin ba limaniya ni tu di tinin la yiri. Kari jimboy ko min jimboy. Ko hali kana wata. Ko ba ma ko malu wate shan. Karnu ngan kumban sumuna ma ko. Tartar yalo ko bu yawa. Waja al wahyu ala al fawr ilayhi min as sama. Allahu akbar. Yani Salam ibn Mishkam onwar bale tege. Ka annabi Jibril ku sige. Awala mu da sala sala shan. Au ku duho. Ya khatam an-nabiyyin wa imam al-mursalin. Abu tuna sare unka ihije ne. Ina ba ne ba kwa mintin papana ba wane ina. Don a jala tisna. Bambo wano Amr bin Jahash. Wani tuwa ku kara a dofiye ju pampana ga ja iyala. Ku bilmi fo bi jun ki juma. Anyi sai ki i abayi na chakere Madina. Ndala Abdullah sallallahu alaihi wasallam ihiyen. Fanahada musri'an unfali nahada unfali musri'an lulumbu inga. Fatawajja ila al-Madina. Wanda cin akwai Madina. Laika wa ashabahu sai na Abubakar ne sai da Umar ne sahaba yana tuga ne. Bana belaka tuntun hilulu ba tiya mako kan yan male. Ban tun yin unta gara ban ja yi turo gara. Fa ba ka Madina. Fa lam yashur bihi ahad. Ayodi ba ra kware ko bale na mutun la ko kwa. Ba sai lai Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhruju min al-Madina. Abu na ma walin jawra na wani platin ya yalla. Kenan tola na tara. Tola wayan ne yala. Tuntun an ga kwa Madina ba he. On bo minti ala sahaba lanta. Atunniya ko ga ti yelkubo. Ane khruju min al-Madina. Madina kwantini yan jinni. A kyalani ya ibawe ce ya ba ya ya yiri ha. La tusakinunani biha. Ni ya kun ban lafiya. Ya kun ban kallon borin min. Nin baliya ya sai la yiri a da bori da me an yayi ta ba yiri. Wa kad ajaltukum ashran. An yun kuye o ber fiye to man kuye. Kai faman wajadtu ba'da zalika darabtu unqahu. Abe avo man kuye ga poli. Kama an ga gidaje ga anya yano buri ja ayi nga chetna ma kuju. Nin tagale nin beliya ya malaka nin ni salba pero dumuliya yayi gara. Fa kamu ayyaman yatajahazun. Ba iberi kopiliyan tajhizla taman ka tajhizil janaza. Awa jahazala ban sara yala tajhizla in sara haniya. Kole ka tajhizil janaza awon ka nenki akima sara bo. Okuwan sobo okana embo tajhiz labla. Idan kamu ayyaman yatajahazun. Bai beri ko filin asaba babon wala haba tobi bakali ko yiga. Afon bambe wa rasala ilayhim almunafiq Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Alla takhruju min diyarikum. Bina wona munafiki Abdullah ibn Ubay ibn Salul ya ko biya Madina wa. Mu yanga salama lowa. To chuntun ne ko da alkwanu ba ko tuntun ko yin ko to yire. Ka o tooi yili o mini afiya chani la bala. Yɛ Judaana ni binyɛla n meŋ be a Judaana puori a kyɛ o yɛlyaɣili ba mini afiya meŋa la. E bunsalu ni datala ni ba wala o puoriŋ silami puo banda wani e bunsalu ni nuwara tuntuna an yɛli yɛli jaa baba wana e bunsalu ni yɛn man yɛli ban wɔn a bila ŋa mini afiya la so ka silami la jinji bu jaa ka buuli jaa ŋma yi bila ŋa e bunsalu ni gurupu la bala e bunsalu li onu gurupu ni ba chɛni kaŋa la bala kɛlan ta buli chɛni a tari judaana ka ne kaŋa mi la yɛ puuni a mi la nyɔgɔ maŋa lɛwlo judaana a mi la fɔmu gurupu ibn salulu mine chɛni la bala pɛp yɛli ni mine an yi sɛbɛ ka silamɛ a kɔn kpɛŋɔ la a bɛrɛ ŋa kaŋa la judaali n bɔra e min ga lahani ba a mi mɔra ki ba judaana a lahani sali nyahi ban bɔni ba min niŋ kpɔŋ ka ja judaana ni yɛli yɛli ba ba wɔna a siala ni balaŋa mina fiye la bila ga ibn salulu de be ayi ibn salulu ya o tun yan goga ku bani nu daire ne bana kana mun tuntuna ya ko yin ko to yin ko yin tamo wani yalo onda yalo on ka fa inna ma iya alfaini yadkhuluna ma'akum hasnakum fayamutuna dunakum inna lillahi wa inna ilayhi raji'una on ya kwani ba kuna tana tambi tuhai wono o tana tambi tuhai ma iya alfaini yadkhuluna ma'akum hasnakum ana tambi ana ba tuhai ga bano pa ya ina yiri ne kano wo kun yalla bano na defend yan ka kuna bano sun yanki Allah takhruju min diyarikum yato yire ala kuma ko tansurukum quraiza wa khulafa'ukum min gatafan ayawdi kabila min anna nablo bani quraiza ba min nan biye ka kabila ta gatfan ba min nan bibe o yal kubaya ka bani quraiza ya anan gatfan ya ko ja annan na iya bi ko sun ya ayun ke to yire ebu salula yala ngal ko biya madina puo ajire tuntuna san ka tuntuna man bin yala o yi tuntuna puo na min ga bin yal jala chama na mun tuntuna puo le apuo mun walo na ko pa jahannama no puo le debe ajo islam ya abiya man ta sen man na galibi to le chan na doran islamen wor bu yen pian obi judana enga kana wa yi judana ka jala ti yel ka ba judana ja kula bambi yel ka ba puo le oba tora ko danu yo karabul ila kina turu umma minafiqlu ki turu minafiqli men minafiqal mala bi nas alquran wal hadith ajo oti nyinga biye puo kana bi fm changa ijala kuna ta nunko ja kula ban yu puo le man nyinga bila ja ma sen cha sumali chang dawo ma moka a fm manager ndo baba jamal man kula ban le manager baba jamal bora mi le bine yala bila ja man karasen hal karjan walanta baba jamal ko lo pon ka bibile lo ka kpemo akaranga ko tuna tun la je non ko bila malalen bere sumalu tole bilo marabo ba yara jina jaguli islame jaguli kariya jagala on telema alma poli kariya kam na le ba mun poli ay bila chibe chibe udana babu mu nga bila cece ne bila jalo boriya mi da figila kinan turu mi da figile men e ci ya tontuna sorora so bi pola wa sala islam e celi won so nyana me tuju dana na ata sore ka tedo ogirma ku allar turo onwar aje ibu salol umale ala group ne bila ka juda na man biyelo oba che min biyela che ka juda lon turo on ya ni batama wa tama raisa Huyay ibn Akhtab fi ma kala la bani Hudayr Nudair men banon pola dawa ba mon Huyay ibn Akhtab. Ibu salo yan tum ban gali ŋa kuuni ka ta maa kpɛu. O sikiri maa o nya ka yɛla la o nyɔɣu bila a jinni. وبعث النبي صلى الله عليه وسلم يقول أجنيا كهيي بن أخطب أنتم من أقول أمنتنا صلى الله عليه وسلم كإنا لا نخرج من ديارنا فاصنع ما بدا لك. Na kuli ka jongo wa ke fota onyo kuli onyo ko ga kuna mun tuntuna ko kun ya yirin jiya ba kun yi biyu. Ina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilani banna ete chel kun yi addu'a ga tana mutum sallallahu alaihi wasallam fa kabbara rasul sallallahu alaihi wasallam kalamu tunu takbir huwa una wa ashabuhu anu sahaba wa nahadu ilayhim ban fi bayna hata bula yi ga bisan wa Ali ibn Abi Talib yahmil al-liwa salama janjan ba mal sayyidina Ali fi'alo فأقاموا على حصونهم يرمون بالنبل والحجارة. بانغا كيراني كانوا بيلي ترى تامبيمي أفورا بلوكوبيه أين السلام يبو قال أنا أمتنا قول بعنسا ببيني واعتزلتهم قريظة وخانهم ابن أبي أبي وخلفاء من قطفان. ما ابن سلول ينقول ترى نبتوا إلى سنوا ابن سلول جنتامبا وبيعلم بقى يلا بني قريظة من بنا تيا بنا سنوا كوم مبيلانا بمن ودروا من لو قبيلة جنتامبا كقطفان من أكبيلة كلب لبن بكم من سنوا نتامبي بمن جنتامبا أملا لو بيون يلا بنيا بيون غندو حسارة فحاصره النبي صلى الله عليه وسلم كلام سنة نصاب بيبي ما يرين وقطع نخلهم تمر دار بانتاري على باندالا أصحاب هذا النوع على جماعة النوع فأرسلوا إليه باو نبلا بانكام ويا بانتو نامون صلى الله عليه وسلم كان نحن نخرج من المدينة تالي تحاكلت نين شتو بهايلي فأنزلهم على أن يخرجوا منها بنفوسهم وذراريهم وأن لهم ما حملت إبلهم إلا السلاح. كان دار أمر صلى الله عليه وسلم تنبي الكبو يا كان يني توين يي يا مي يا فما يبي يلا بجاكي يا تو من جاي جا تاو بو يان كبا كبمبي كان تاو بو ين يتي ين يتي نتوهين وقبل النبي أموال والسلاح أسلام إلا عبن فلاني أنا بجاوبون يا لها بجيبين وكانت بني ندير خالصا بسل لوائب ومصالح المسلمين عربوا بلعني أن الإسلام يجا طلبوه ولا يخمسها بابا جيان ولا كان دي أبلغ جان أول ولم يوجد في الأرض المسلمون عليها بخيل ولا ركاب بدون ويهب أنتري كسلام الكريم ببني بلون قال بمن أيي بن أخطب شا واستولى على أرض وديارهم شا سلام بن كايلي أبديا يلي بن فرنا أجيبين سلام الله هاتري بابوين من بوه بتاهو بوه كسلام الله هاتاو بوه جوجبوه بمالي بون جماعة بني بني سلام كوتينا بمبا جوجبوه بهادري أنا بن فرو أتلوي كم نمنا يلون كو بوجي هاي كم ne ga shampalo awa ana suriya sanna ji ni bai ga yabe kam ne mi yale a falasina ji ko mi ne ga ko mi ne mi yale ka aji bai ga Khaybar aga jimbe a Khaybar ban be awa ta sai na Umar jamane balla wala kun ban be da ka sai na Umar mila karbai be ban mila be abla ga ji da jinga banjinga ala falasin bore ni to ta ka je min falasin dimi ba je la ji ana ba gane bayibu gane bambo na hashir ayibu bambo na bolo al hashir kan dala mana yau na biyo gali o muna fili ti sura ni fili ka sabaha lillahi. Ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-aziz al-hakim. Maana ma fi samawati bonya mi sagbama maa pɔi ŋɔ ju wa ma fi al-ardi bonya mi tingbama maa pɔi ŋɔ ju sabbaha lillah a pɛŋra Naawuni nazahu lillah a pɛŋra mun a yɛla jagari ni chali ja'inga wa huwa kuna dana al-aziz o yana kuntigu a yana jagabala al-hakim al-hikma fi khalqihi ka ona Naawuni ba yɛli kpala nanga dana amman bi yɛli jaa abin ubinji wa min zalika ayala kala ona mun ina mun to salasa nasara ona salama o yɛli buri ni mun kala ona mun an iya bani dundair ayi ana Madina lumburga kanin jagala ba kumalu ko jina jenga ban teliba akaliba a hashir labila atibahi Khaybar palo in an ben banga tijin ndana mun umra yala ka wallazi akhraja allazina kafaru ayal bala bala wala namun lan ya dala an ihi akhraja an ihi allazina kafaru nuba da ba kafare min ahli alkitab ay ahli alkitab da mafu ahli alkitab da wani ba mina kafare la baluna nubo bani no dai bayal man ton kiyo gala namun lan ya dala an ihi min diyarihim diyar jamu dar dar la yiri wa diyar min yiye ona mun ibe ay bayin li awwal al hashr awwal al hashr labo milan ka hashr farfala badajiya yamana palo ay li al ja'i kana mun karimbe ban woyi ana Madina ngon wajimbe ayun kabe na farfara cha kwana li awul yan ko farfari yibu banna yi banna kaliba yi akawa kari buli kurbuli ban yi ban ba po bi algaji jala ga setel blaba mon hashr on kali awwal al hashr anan awwal al hashr ala la farfara kala farfara ga anwa wala ju ka awwal wa na mun tara sala hijra ga Madina o bayan buri ja ko baba yi je ga yi jala abu farfara na mun tuntuna in koyi baba yiri ce ga yi jala ko nuna bari no dair anyun kamun ya kabalula o ya kabalula li awwal al hashr jayi on kama zalantum an yakhruju balo nga ke wona balla tan Libya ne balla tarna anan jama'a balla tarna ma zalantum barbatiya an yakhruju ko ne ban yayirin bulan jimbo banje barbatiya ko da yin bayan ko jigiyan Huyay ibn Akhtab o mun polje nyo du bantar nyo jawjaw bu bantar nyo bi bantar nyo po nyo Libye batul jiye jimma tol jaga adu ma zalantum an yakhruju banu nga batiya ko na yi wa zannu ko tiya da ya annahum kanu nga maniatum usuluhum min Allah usulu labo o imma jiya gili ma mafesu wala kara agili kurubuli se banu o kinan turban astoru man tena o kinan ba ezales ant mafesu wala gil Palestine ja la to ban yalala aw wacanga ka wabla cha to kan to mafesu wala gil waja ko ta dunor buye a jama na barba rebla arba mor husn حرف الحاء صاد نون amma gili o kinan ka bra ka izale si pampana ba me fosu wal binni bani Palestine pa chaga o country bulu amma fesu wal gilu ja ba dangana ba diala tora imma ka ka fesu wal te ka ko abo ni miligo e kuma nyo ba ha e kuma e ko bon jantur chiwe ne bantu kaje bari manu ba jupina for ba pare yes bari la bla Israel Benjamin Netanyahu idemi Sakura bin mine banu la bla jamal nga ana tam nan men chabla ko ne bal ne dabe Huyay ibn Akhtab mine wa zannu annahu mani'atuhum usuluhum min Allah ana surna fasun wala bamme. Ane dabiri ba ne baŋ mɛ, ane daŋgoɔn-yoɔre baŋ mɛ ne, ba teɛ ka a na baŋ bege baŋ a yi Naaŋmen yel-eroo ne eŋɛ. Ane ka yɛli Kumbaɛ. فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا. Ndala mun waban. Na mun waban. Ayi lombor ga bamba tiya kana mun na waba. Na mun yalla antuwana na. Ba gile adangoma bila. Amana da yoro na bila. Ka jeje bila ban bal batahu mu bimbe. Atan na for jama'a bi ma no ha. Apo bambe. Kana mun wani yalwa emba. Wala kana mun ba. Nya yal pon kan kan dana mun ba. Un sa ba mako. Mun ka kazafa fi qulubihim ar-ru'b. Aruba khawfun shadid. Nya na mun tambiye kan on tara. On man ton salin salama ko la dabiya. Okay nan da batar yala. Ka dabiya dan kai sike ko de ba tuwa ya ma ko sa yan bala. Ajukan to sa sa da ma ra do biya. Kala ma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhl wal jubn. Ndala mun ke maci min al-hammi wal hazan. Hamla yal ando sikiri a canan baya. Wal hazan min namaha. Ngay pariyan ado sikiri. Min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal. Ajzi min la fon polo ambi nga en kumba mali yala. Kasal min di jagara. Wal bukhl kana diyara wal jubun anan dabiya. Dabiya sane ma ko so. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Yalla muna na muna diya dabiya in basikiye. Kana salam wa ki yalka dabiya wato ya sikirin. Emanu say confidence. E kyan man ba ka jerjer pogba. Dabiya na to basikirin ni jerjer pogba. Baba ba jer ba no tuga. Wa akle bor. Qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Baka huwa al-khawf ash-shadid. Wala dabiyan kenga alladhi huwa jundullahi al-akbar. Namun tambi pon la bala alladhi la yanfa ma'ahu adadun wala udda. Adabiya ko ni sala sikir wa ba ya yalo ya adad la bala yalo kula ito kuye wa udda man yasiri bu kula ito kuye ya kuyango wala quwwatu wala shidda. Ya tarin ban kuyango magani ya mi hu ma ta bala kondiya. فالأمر الذي يحتسبونه ويظنون أن الخلل يدخل عليهم منه إن دخل هو الحصون التي تحصنوا بها واطمأن نفوسهم إليها. بلو ينجاوا بلا كسلامة غيا جينا تايلفو وبلا كون سلامة لمبي أيلي أو واشيمي بلا تالتولجا أدانغو يو بلا تالتولجا. أتاهم أمر السماوي نزل على قلوبهم هي محل الثبات والصبر. أسكن ما بين تلك النيرة. أسكن ما بين ثبات من أطوان جورا. كان من يوم على جوان بندر بسكيل أيبا. كان يبلغ ما أنتو كان بيان تو كجرجان بو وين وجنا أنتنيا. بيالا. أفو بمبي بام يبلغني. سلام يا أبو بابا من فارون وجه كونين. يخربون بيوتهم بأيديهم. خراب لا سامو. خرب الإنسان موتين جنجا كما يموتي بنا يا أدنو أنو أبدي سنا أقوى كوسي أتروى هم مارا خراب لبلا إنتو سنا جي أجو أنا البولي وتوانم بابا ونحن بقولوا يخبون بيوتهم بأيديهم بل الإسلام هي لا كا نفرني بويه أو توان بابون ولا بلا من جاء أمتون لجبا بها لبيلا هرجعه بابها جاجابو بابها أبلا ولا يد باندنه تو أنيا كسلام هكان وكل بان توتين وكل بان جادبيان كبان كالجديا بو بند بنو ساجو باندis أم بامه أيكون ينجا بايري بيكون يني ولا بنا بايرا بدأوا يخربون بيوتهم بأيديهم بمنا بأدربوا أجسانا أدري ببيو قالي لبانكو منتو أدري غربا وبولون كو ساما ديريا كسلام يتو nya deripia udama mpiare pengase amudango nga changma. Buja ban kon ban ban nyugura asana derja wa aidil mu'minin ka tarka islam min ba biya yege amma mura dango amma ha mora ko min ba der puyi يخبرون بيوتهم من الداخل وأيدي المؤمنين والمؤمنون يخبرون بعض البيوت من الخارج. سلام بي nga mura dango ma ko kaje ka yahudi min ba min biya der puyi bunja annabi abo ka salame wa yudi tolba min sana abu hoja oni en karo ku yi chaba ide ku yi ulo sana de bon kapet on nyochia a ya mele silin bunga fan a nyo guri socket ya mbi on de down mi aja sa am asa afan regulator mo ma ba ba derbu kharab la bla sana ka salame bi ayigen amma ma adango mo wala ko min pya ana la hala ga pon bambe an wo ba ko tur saya ba ko samla banu mu abu bayan sama an caga ba biyo galila bila kamun ra kafa tabiru ya ulil absar albasar annafiza hakli dime ne ba an tar taqe ya ka yelin po da yawa kadan bai na mana lamariya ya ala duna bu ngaja ka tawo pigi imna nadinu lo sabu ne ja imbalana o kiran ban tole ni amma mali de viala on be de po atuna kota libiyo mana be no ba on kora be baron tuna be ku wala mai ku ban kwana nyon wala mai kana man nyuge ma de ku mre halegi ka de no mon di doga mene anu no furu ne ya anja yana aga jala kandala mun bla ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء كان لا من أما hukunci bin aljala ona la hashar ne on ba yi firfira bayiri kana mun an kaddara bi ku so bin yanko na bahe bayiri ne sai ga ijala kablajun dalana la azabahum fi dunya na mun ku dana in ba jankara duniya ga dan ba halai sha yibu yon bayini yibu yon diyana hal kilan ga hajiya kiyara ka jaga dana wa ku bala boli be ki kinan la ibu na ya yiri mo gare jala ibu ne man kon ibu jama jalan bu man poge ka dana braille فلولا أن كتب عليهم الجلاء الذي أصابهم وقد عليهم وقدروا بقدره الذي لا يبدل ولا يعير ولا يغير لكان لهم شأن آخر من عذاب الدنيا ونكالها وإفادهم عذاب الشديد الدنيوي فإن لهم في الآخرة عذاب النار. بلا لا ندانا من باي باي كان كان الدنيا تاسري أن كتب الله عليهم الجلاء الجلاء على كي دي دوغا أميي ali doga ama ali deri ali doga ama fasun wala abai an wala yiri ne jaye ne yin chaba o yubuli alga ti peji pala kan batari deri kele ga piri miyara kablanga jundana na mun yan kablanga yongo jan kan ga to sege ba kablana ni ya azabahum fi dunya na mun ka jan kar jalen godanan po ban dunya walahum fil akhirati azabun nar ana ama jan po ban ko nan ba tubiya kacha balinya azabun nar wala jahannama bun jakankara fil akhirah shema dar nan kablana poba yaljajun zalika yaljajun bi annahum qalu yahudina shaqu Allah wa rasulahu shaklabu shakla in chiabo shak shako in chia chiabo ka shaqu Allah wa rasulahu ba chia na muno tuntula ayi na mun begari ne un kutuntun wannan na ba ci ya a begari so man yushakir rasula min ba'd ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayr sabil al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira ashakka labo bimana jiyan gaya wayan ka wa yattabi ghayr sabil al-mu'minin bimana umun langa kinan gatu ghayr sabil al-mu'minin adin babul mukhalafa نامن لو تنتون مور بلولا منور شي بلا بلا أجون كمون بلا كذلك يرجع نانو كون نامن كريم أفهم بان كارا يرنج شيء قبل بجاه لالا شاق الله ورسوله بشيء نامن لو تنتون ور ومن يشاق الله نعم جاء شيء نامن وري فإن الله شديد العقاب من كان دامني وجعان كاري بيانا وبيا بيانا قلنا جوابا. Ban mi na pii ban wa yi gaani to dirila dambu kaŋa dambu na bo dambu kaŋa ban dili a nyɛ ka a dambu yaari tunaŋ na iya lɛmbu mari silama o na la bolo silamɛ taŋ o po ka silamɛ gali jawra farafara ba kura pɔgɔ fa se pɔgɔ bonyeni o na la pɔgɔ bo pɔgɔ an pa a taŋ o po ba kura bibili ba kura duhi ba ŋmaa daara ba sala sima hal kono pɔgɔ kafira ko la yumaseluna bihi tamsili la ban kun yɛ alo ihunu a ihu gbara a ŋmaa o tuuri a ŋmaa o nyɛ a nyɛ o gbaya chacha ala sɔkɔ yɛlɛ silamɛ bɛ ala kafiri kpema bila haji cha a yɛlɛ ŋa puuni naamuni ko silamɛ vo ba yɛlɛ kaŋa yɛli jaaju naani ka yɛlɛ maalin tɛbi pɛlɛ ŋa ko yi ba Madina ba bure ta margari gida ce ja an wa bun da bu mi la bila ban ko ha dire mo ko kun yiwa kana mun ku silama vu ko cha bu huma ban cha la dare ni jama a da buri ja ban cha jama an yo abu ka yuru tu le da bo ko turi wenin bela wala silama kun ban kwara kula da bo ko yi so ban wa yiri ban muna yara bilanga an wale mu kala silama yin sansima silama yin ma dara an bata zo ko da ma ha awo turi ne wa in hande jaga ya no jaga kara abasaki de onu ha ku ni aval na tere ku ye wo ma ku ya san ayi mita afigi dunwara ina ji wabala ngo da ce alaga ha ce bala tola ina ji wabala jan ka yi ni poni bi ke kare sagbon anyere ci pala ngamna kenan kun yi ka sanda wa ya bayyana la fara ke fara tara jaga ya wala ko nan pinga se fici ba onyo adunu elusi adi tuo tegara asa kar to ya kaje nya innan de pana bon apoga nore unde daro do ache alaga ache bala tola an wara bun sanga na samula ja samula o ko tulu ya jiye ya to tafiya islama hanin ta tulu liya jumban ma ana bo hona wannan amur bala yara ولما لام بنو ندير رسول صلى الله عليه وسلم في كتي النخيل والاشجار بايلا نامون تونان صحابه يا جاركو كمون غو دارنا كان تو دارنا يا نو مي واتن غرا كان مي دان بندا تو كان ابو ما اي كان ده ba anda yi ngan babu kunu ba to ko dire ya dio po bu hona ya kunu ila kharab ya kunu sana chani ala adu yo awo kunu ma to bu ja turo de senda wa pedio akwengo firije ma amudo ma amubori ja kawa kan kari kira kablan daru na cha ne ta ma ha ya anwa pa ya de gara kamar muna kama ka ta tun min linatin lina la bolu alina la ismu yor kanala yashmilu wa ahniyan سائر النخيل على صح الاحتمالات واولاها تمر دوبي دبولي جامبي إلى ترى أجايور الألينة وقد عاقبهم الله في الدنيا نعمل إما إن جعل كلا أبوهم أمامه بنو سلايا جرا ما نعمل سوا ما نعمل فين سلاي أنا بقى عم بقى ما إن ببلا ما نلقوا من توليال جايبي أدوم ما كتات من ليلة أدوم سوا نعمل كوي تونتنا yaban ma ya tamar da wajabi da buli jantar tuna yire aw taraktumuha qa'ima ala usuliha ya tu daban ma haman a tana ba ha qa'ima kada ala usuliha ha nyaga junya fa bi iznillah ma na mun saba jabin kana en yal janana ma na mun ba in ya jarko bilanga yala ma na mun junya yibla mbaya min kabla na tar tolu ko ya yire ayu nga mun yal ko yahudi. Nya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam pole de ya. Ba mo ma he adare be. Bi bada ba ha na ngoma na a. Aja ma na mun bo bla ja ba ma ha ma na mun bo bla ma ya ka ma an ma. Bala ba hambe ma na mun ya kola ba ha. Ai ni ja ma na mun ya la sawa layla. Wal yukhzi al fasikina. Yalja junna kama na mun van ya ibla. Kan ya banin fi ko poa al fasikuna. Ni bani deme an ci ma na mun tunton lore ne ka jamba nin fi ani ma ko sani ko poa ba jumma ka ibla. Ajo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ma ba tar sora ke ga ta hoto ma la dara. Chani ba ngan dara nga abunga ma na mun inga ma ya yala. Ya ma han ma na mun inga ma ya ya ban ma han yel yella. Ya man bona ko tul wala wal yukhzi al fasikina. Ala junubu tunu banga le yisa banga la ka vi pɔgba ka mako sani pɔgba o mako san ko yi ga baba tere ton ho ja on ka fa wal yukhzi al fasikin ka la vi ni pɔgba o mina ka wa ma afa Allah ala rasuli minhu fayila bo fayila ta bun kan islamiyya ta bon ban mola ka ganima. O jamu la ganaim una bi sura bolo suratul anfal puuni ka fayya wala fa'a min kalmat al fa'a yafi fay fayla bolo fi islah al fuqaha wala ma ukhidha min mal al kuffar bihaq min ghairi qital aw kafiri libiye salama anfa yal min sora ka ba chen wa jawlo ka bala kafiri kwa chaga. O kafiri la yone yalwa ada marfa a suto flama salama a fora tambie na lora bombe hila salama yiye islam en to boso jalatu o ke piwe ba yin ba kula mo marfa ba kula ba lo bom bayi jwa ba ba bo salama en jawno ba ayi. Abu wani bamba ana islam ya jawo yanci yan ba ayi. Nya marfa ne ba mu islam yana a marfa ga sa ya samu bamba ne ba lo islam yi ne a bamba ye bolo a bamba sa ya samu islam an ga tujalo e ga la fesu wolu po ani marfa ya ba an sa yayi balla ba mu da ba lo ya ayi ga ce ba balibi ne ba mu islam ya mun bun wala bala alban mu ne fai. Numbo ha chabun wala salama anu solobo yala ban bai ti ya santa bon ho amuta marfa karba ya yala ja karnu yan wa piye ba ka tuno konkuya yala tun bora langa ya yi ce ba hidere na turce gara laka salama ya ba ayalla bala anyum ban yi bon ban ba na babo na fai ganima nana ganima yan banda fora to salama yana a taura salama ya tafiye ne ka salama ya min taura ko kura salama ya ka salama ya kurba ka salama ya wato ma nyo ban mine babban na salama ya nyo ko ya voyi yemi la bala bana furun ban ba hanman ba bona an gane ba ta hu foru bo cha fayyan ta hu foru na amawa wai jaru ba jaw bani yan jaw ne salama salama ba jaw ne ba salama an wato ma ban ba ba ta bo aba marfa ne babban bayini mine anan ba jaw jaw bo cha jaw. Aba balibi min arabun ja ka salama illa habulala fayila bla jayd kasumi fa li'annahu raja'a min al-kuffar allazina hum ghayru mustahiqin la bojum bajo cha bahaniya abun lo wa de maje ni ba hasin ala salama ba haja bun la bonya abun na mun sai kana mun ku da folo kiribi tembo cha chi na amana e ba sigana. Na mun kuye ne jabun ki da tuna tuna na mana ki ban ya bun adira ta wato na mun ya baskin abun suna Allah ga salama ya kamun ya kabalula ma afa Allah ala rasulihi fa in na mun aluku na mun tuntuna na afa Allah ala rasuli fa in na mun Allah ku na mun tuntuna na na forone na mun Allah ku na mun tuntuna na eh to bune kon korma nan da na mun Allah ku na mun tuntuna na. Unka balula unka ala rasuli minhum ayana kuradi men asiya bani darisiya unka fama aw jaftum. Ma ujlibtum wa asrartum wa hashattum booni yanu yahudiya an lahana min khaylin khayl le boyoha wala rikab ani ya bon jwanne he ala bola kama na mun la halu kuna mun tunu pori de min ayu lam tatawu latiliha la bi anfusikum wala bi mawashikum yanu salama ya babal ajanya bo ya babal janya ya dum na ta kwama bun hokuye yalma na mun la mana mun da dabiya in basikiye ka dabiya ka bayi da shaba abun hokuye yan wafa fatadkum safwan wa afwan awaya safwan lafiya afwan ya babal janya mana mun kuyena a duniya kama afa Allah bunga mana mun an kuina ala rasuli bunga mana mun an kuina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke babal minhum ayala bani nudar nga sanga fama ajaftum alayhi.